Are you ready? Yo, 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 yo! Attention! Takže atrakce Discovery on ride zajistě. Jdem, let's go. Still a lot of things, so the guys get to our wheels. Asi mobil jim vypadlo, něco takového, že to hrozně poukalo. Co? Další drobný vypadají. Der Welt, die Lüden öffnen sich dann automatisch vor rechts. Wir finden uns ins Ausgang. Tako ne, rechts vor uns, ihr geht aus. Dankeschön.